Komið þið sæl, börnin góð. Þegar við lítum tilbaka til allra þeirra hræðilugu atburða sem áttu sér stað eftir að Sheikh Ahmad lagði af stað til að segja fólki frá hinum fyrirheitna, furðum við okkur á því hvernig málstaði Guðs hefur getað lifað allt fram til dagsins í dag, svo að við fengjum að heyra hann. Í sumum heimshlutum hafði fólk heyrt mest Jesú, annars staðar Muhammad og enn annars staðar Móse. En vegna allra þessara hugrökku karla og kvenna sem létu lífið fyrir að segja frá nýju kennurunum, vitum við Babin og Bahá'u'lláh. Nú skulum við ræða svolítið meira þessa hugrökku píslavotta hérna í lokin. Muniði eftir Sheikh Ahmad sem var sá fyrsti sem vissi að tími hins fyrirheitna var komin? Á eftir Sheikh Ahmad heyrðu við Syed Kasim, vin hans. Muniði þegar hann sá Babin og hon var boðið heim til hans. Báði þessi miklu menn sögðu fólki frá honum. Það var sem þeir plægðu jörðina, svo að málstaði Guðs geti byrjað að vaxa. Eftir að Sheikh Ahmad og Syed Kasim dóu, héldu Kudús og Mullah Hussein áfram starfið þeirra. En munið þið eftir þeim hræðulegu atburðum sem áttu sér stað í Tabasi og hvernig Kudús og Mullah Hussein urðu báðir píslavottar? Munið þið eftir Vahid og Hujjat sem urðu að berjast af hörku til að halda lífi svo þeir gætu sagt frá hinum fyrirheitna? Og hvernig þeir að síðustu liðu líka píslavætti stöða? Síðar var meira að segja Babin sjálfur drepin af grimmu og ruddalugu fólki sem vildi ekki hlusta á boðskap hans. Þegar hann dó, héldu óvinir hans að þeir myndu aldrei heyra neitt boðskap hans framar. En við vitum hvað gerðist. Bahá'u'lláh var eftir á lífi og allir þeir sem höfðu heyrt og trúað á boðskap Babsins sneru sér nú til hans. En þá gerðist skelfilegur atburður eins og þið eflaust munið eftir. Ungur maður reyndi að drepa Sjáin og öllum Babíum var kennt jafnvel Bahá'u'lláh. Tahere, hugrakka konan sem hjálpaði konunum í Persíu svo mikið og boðaði komu hins fyrirheitna, var tekin af lífi. Allir bókstafir hins lifanda voru ýmist drepnir, settir í fangelsi eða reknir á landi. Margir aðri dóu, meira segja konur og börn. Og ekki nóg með það, að síðustu var Bahá'u'lláh rekinu útlegð eða rekin burt frá fósturjörð sinni. Hann og fjölskylda hans þurfti að fara yfir fjöllin hávetur og setjast að í landi sem heitir Írak. Þaðan voru þau rekin til Tyrklands og að lokum til Palestínu, sem oft kallað landið helga, vegna þess að svo margir af þessum guðlegu kennurum hafa gengið þar Það er ekkert skrítið þó Sjáin hafi haldið að hann mundi aldrei fram að heyra neitt Babin eða Bahá'u'lláh og boðskap þeirra. En þar skjáttlaðist honum nú heldur betur. Það er ekki hægt að drepa málstað Guðs. Sagt að dimmasti tími næturinnar sé rétt fyrir dögun. Það að segja rétt áður en sólin kemur upp. Þannig því einnig varið með málstað Guðs. Óvinir hans héldu að hann væri algjörlega upprættur og þeir myndu ekki heyra neitt hann framar. En það var einmitt þá sem hann varð sterkari og sterkari. Í dag hefur málstaði Guðs borist allan hnöttin. Þeir sem tilheyra honum eru ekki lengur kallaðir Babíjar. Þeir eru kallaðir Bahájar
eftir Bahá'u'lláh. Það eru Bahá'íar í meira en 300 löndum í heiminum og bækur Babsins, Bahá'u'lláh og Abdul Bahá hafa verið prentaðar á mörgum tungumálum til þess að fólkið í þeim löndum geti lesið þær. Málstaðurinn er eins og tré. Í fyrstu þegar Sheikh Ahmad lagði af stað til að kenna hinn fyrirheitna var hann eins og lítið fræ. Þetta litla fræ óx og varð að stóru tré. Í dag leitar fjöldi fólks allan heim skjóls undir greinum þess. Og enn er það að vaxa. Abdul Bahá flutti inn miklu tíðindi Babin og Bahá'u'lláh til Ameríku og Evrópu. Munið þið eftir sögunni Abdul Bahá þegar hann var lítill drengur og hinir drengirnir voru vondi við hann? Þá var faðir hans Bahá'u'lláh í fangelsi. Nú eru Bahá'u'lláh og Abdul Bahá báðir farnir til landsins fagra, þangað sem við förum öll þegar starfi okkar í þessum heimi líkur. En málstaðurinn vex stöðugt. Einhver tíma munu allir í heiminum vita hann. Því að þeir sem vita hann eru alltaf hamingjusamastir þegar þeir eru að segja einhverjum frá honum. Ef til vill verði þið einhver tíma meðal þeirra kennara sem ferðast til fjallagra landa til að segja fólki frá Bahá'u'lláh og hinu nýja degi. Við vitum ekki ennþá hvaða afrek þeir kennarar munu vinna. Á þeim tímum, þegar Babin og Bahá'u'lláh lifðu á jörðinni, voru háðan miklar styrjaldir. En á nýja deginum, sem rétt að hefjast, verði ekki framar stríð, segir Bahá'u'lláh okkur. Verður það ekki dásamlegur heimur? Þegar allir eru góðir og tillitsamir við aðra og langar aldrei til að særa neinn. Við getum byrjað á því núna strax. Rétt eins og Babin þegar hann var lítill drengur. Þá hjálpar Guð okkur. Líkt og hann hjálpaði öllum þeim sem fóru fyrstir að heiman til að segja frá hinum fyrir heitna. Jæja, kæru börn. Þetta var síðasta sagan okkar dagboðana. Við skulum í lokin syngja lag við tilvitnun eftir Bahá'u'lláh. Það Ásgeir Karlsson sem leiðir söngin. Verðið sæl.